Rumah Panjai Kitai. Iya tabi peninga tabi bala mayuh ke duduk ba ruai rumah panjai kitai tu. Nyadi dipelaba ka aku nya kita entu udah betambah ne mayuh agi ari ke selama tu laban aku nya tadi bisi nemu berita nya bisi orang datai baru nampung rumah. Nya alai nya mung tai ke manah neh. Tau panjai agi rumah kitai nya manah agi. Rami agi kitai anang aja kitai belaya rumah panjai. Anang putus rumah panjai. Anang bedinding rumah panjai. Tau anang besekat-sekat enggau pangan diri. Tu pengawa ke enda manah ba kitai Iban. Nama kebuah kitai beli aman ku nya nih. Udah begulai manah-manah charut belaya. Mendar belaya ketegal parti politik udah nya ruai tadi lalu deh sapat ngena plywood. Manah enti deh sapat kekadang nya tadi rumah nya lalu putus. Orang ke angkat nya tadi lalu diperumpang iya ba senentang ruai enggau bilik iya. Nih kati manah utai baka nya. Nya meh. Ku jaku ngai ne nyebut tu aku tang meh aku tu munyi ku jaku orang putih. Amat kelalu sensitif meda pengawa pemeli kitai Iban ke bansa nya. Baka ni kitai ka mansang, baka ni kitai ka maju. Ketegal rumah panjai ketegal politik nya pan kitai pecah belah. Siti rumah panjai ke panjai suba tau iya nyadi ngetua iku, ngetiga iku tuai rumah. Rumah nya tadi nya meh bedinding dinding. Bala temuai ke nemuai kiya pan enda entu nyamai ati. Au suba ti kitai niki kiya ke nyamai endar siko aja tuai rumah nyamai alai kitai duduk. Nyadi nyudah iya deh sapat nyu tiga iku orang ke nyebut tuai rumah nya tadi bah ni ke endur kitai duduk deh. Sapa ke ngelalu ke kitai. Nya meh. Sama bela besampi meh kitai Iban. Anang tak bangat ngemeli nya. Nyadi leka ke dulu ja jaku nya bisi maya iya endur aku nya ngeratan utai nya panjai agi lenak agi ngambi ka kita nya nyamai ninga ka penemu ari aku. Ukai reti ngaku nya tadi betul enda tau enda titih kita enda. Tang semina ngenang meda gaya tuju pendiau ke ti Iban. Kitai nemu munya da. Nadai pecah rumah kita ninga ba cherita tuai tu dan dini rumah ansi nya bisi pecah. Dini orang beketan ke diau din dulu Bukit Batu din bisi belaya nadai. Nyau kitai ke baru tu nya ba dunya moden tu taka amat belaya pangan diri. Eee diapai nama meh kebuah kitai tu bangat tuyu beli baka nya. Ok umas nya nyadi bala madik kita ke duduk ba ruai rumah panjai kitai tu diatu numpu ka pending kita dinga kita ngagai tampung cherita tu ba 48. Nya alai lebuh di lengka ka aku ba tusun ti ke 47 nyen tadi cherita tu ba tentang bala sida ensali ke nyau nuntung ba seberai penaik sida iya ba Lubok Numpu. Sida iya datai di menua udah ke semina bejalai dua malam tiga hari aja ari menua Beketan. Enti iya pejalai ati diri nadai pengelempung tulang seminggu baru datai enti iya datai seminggu. Tang lebuh ke pulai nya tadi dia deh lansam tu lalu ngunsut sida iya ngena ai batu ratai enggau batu lelayang. Ubat nya diberi aki iya Leligung laban aki iya nya tadi sinu meda menua ke ditengah sida iya pulai bangat jauh penapat. Nya kebuah Leligung tu meri iya ubat nya ngambi ke sida iya jampat enda berasai lelak tubuh lempung maya sida ke pulai ke menua. Nyadi diatu kitai ngelengka ke dulu cherita bala sa ensali ke ngetu ba seberai penai sida iya sebedau sida iya meraka ke seberai. Bisi deh sida ansi serumah benama Unchat. Unchat tu maya sida ensali ke ngejang ke bala beketan pulai suba. Enda enggau orang iya laban iya maya nya benung empa pisa. Ba pun pah iya. Nya ngasuh iya tu tadi bejalai jingka-jingka laban pisa nya suba nyau ka mansau. Nya kebuah tudah tuai nya tadi enda enggau orang iya laban enda ulih bejalai. Nyadi malam dulu agi hari nya iya tu nginau ngiga babi ke makai bah empasa ba jerami iya empu. Engka laban ne nasit iya manah meh nya kini weh. Dia babi ke dipa iya nya tadi ulih tumbuk iya. Besai babi nya ku jerita tak umas ma unchat weh. Udah ga iya nya tadi nemu nya gerai enda ke dipisa iya nya. Dirit iya meh nya. Iya ga umas pengemu. Kira ka bisi dua tunjuk ku jerita. Udah iya ke mela babi ba langkau umai nya tadi dia unchat lalu mulai ke diri deh iya makai tengah hari. Babi ke ulih iya nya tadi bedau deh tunu nya semina udah deh peruti aja. Babi nya lalu demak iya segala ne udah nya. Eh telumah lagi nunu tu. Pia dibagi meh sida nya lagi. Nya mai sama bela nunu diri empu pia ku ati unchat weh. Kelia enti maya ke bulih jelu besai lebih agi baka babi tauka rusa. Sigi dibagi sekayu rumah iya. Nya kebuah unchat tu enggai ngereja nya kediri bala engku umai iya. Oh bejalai munchat tu tadi mulai kediri. Ke rumah nengah jalai umai sida iya ke nuju ngagai seberai penaik sida beluen empu. Iya meh unchat tadi nyau semak seberai penaik sida iya. Dia iya tak bisi ninga orang berandau bekenumu-kenumu ngagai ujung jalai semak tebing ai tadi. Dia diunchat lalu bejalai belubah-lubah iya. Babi ke dema inya tadi lalu dengkah ke iya ba selepak bandir ba nama nya ba bandir kayu enda jauh ari tisi jalai nya tadi. Udah nya dia unchat lalu bejalai sambil meremi lalu merening ngagai ujung jalai. Nyau datai enda jauh ari tebing ai seberai penai yen tadi dia uncha tak tepeda ke orang mayuh endar bediri bekeregi bepegai ke sangkuh enggau nangkin duku. Uncha lalu nadai runding agi dalam ati iya sigi munsuh nya ku iya laban iya ke enda meda ari mua deh. Nyadi bala orang ke dep peda di hari belakang nya tadi peda iya te laki memagang. Tak munsuh meh iya ku ati unchat din weh sigi nadai lebih ari nya enda ti bukai nya pia ku iya iya pan lalu nguing kediri ngelawang ari ulu ngulu ke sungai nya ari ulu penai sida iya ngelawang ke iya. Tak penyampat kaki iya meh nya bejalai. Kira nyunak ne dinga agi ku ati iya dia unchat lalu belanda enggau naka penegar tulang iya. Datai ba tebing sungai nya tadi dia unchat lalu terjun muai diri ke ai. Iya perlu nyemerai ke seberai. Datai da seberai dia unchat lalu ngebu diri belanda pengabis tulang. Tudah tuai meh nya megau orang da rumah laban munsuh ku iya da bisi datai deka nyerang rumah sida iya. Aaa lebuh unchat ke datai ba kaki tangga dia iya perlu bes nama nya besatup enggau sekeda orang ke baru mulai kediri ari umai tauka pulai turun ari sebelah tanah nya munca tadi nyau sengah baka ke deka apus put eh tudah tuai tadi nyau nak pansut ke jaku. Nai lepa dek baka nya deh unggal unchat nama utai ke bangat ngagai deh deh pia ku orang nanya iya. Munsuh munsuh sebenarnya penaik kitai dia. Sida baru beratur deka meraka penaik kitai nya. Pia ku Uncat weh megau orang. Aaa orang perlu begau sekayu rumah tadi ninga nyeta munsuh ku Uncat. Madah ke sida iya deka nyerang rumah ansi nya tadi. Benung orang ke begau nya tadi dia kupa seruai anak indu iya ke biak ari Lansam da benama Jelemi baru ka nuntung ba kaki tangga. Seruai mindai nya baru pulai ari umai ngiga retan utai sebelah umai dian tadi iya ke tau ke lauk. Iya meh seduai menyanak baru deka niki tangga dia seduai tekenyit deh meda orang tau begau nyau beselalat bepegai ka senyata. Bisi kedua nya tadi baru ka nurun tangga. Nyadi bala sida ke indu indu enggau anak mit benung nurun ari tangga bilik laban deka ditaban ke orang ari belalai ke dalam babas gin. Enda lama udah nya dinga kenu terantang tawak nyau enda nemu agi nyau tepul-tepul terantang tawak begau. Apu nama ngaga kitai serumah nya nya begau indai pia ku Jeremy nanya indai iya. Eh enda nemu endur alam japat ketuah niki pia ku kupa nyaut Jeremy nya tadi. Seduai menyanak perlu buka guai niki tangga. Datai ba pala tangga dia seduai menyanak nya lalu besatup enggau gerinang. Peda kenu gerinang nyau ka kayak nangki nyabur megai terabai. Neh nama utai ke megau ke kita daya gerinang pia ko kupa nanya. Munsuh aku orang endo dia enda seberai penaik kitai baru ka beratur nyerang kitai kitu ko gerinang nyaut. Munsuh ko kupa weh. Nai au endo munsuh jampat ke seduai menyanak. Orang ke indu nya engka udah ditaban ke atas rari ke atas ke magang dalam babas ke ba ujung bilik kitai. Pia ku tudah gerinang meh. Alai sida tiga perlu begelih ba pala tangga dia. Gerinang nurun ke tanah kin ngagai tengah laman ninga nyetak begau ke munsuh ku orang dia deh. Kupa seruai anak iya Jelemi. Lalu muka guai belanda nengah ruai napat ke ruai sida iya empu. Iya meh seduai iya tadi baru deka nuntung ba ruai sida iya empu dia seduai menyanak lalu besatup enggau jelai apai Ensali. Meda entua iya tadi dia kupa lalu nanya apai apai amat begau ke munsuh kitai pia ke kupa nanya. Pia ku Uncat anak, iya ke meda munsuh benung ngetu ba seberai penaik kitai din. Ku Ansi madahka menantu iya. Jampat ke seduai ngari kediri ngagai bala kitai din dalam babas din sida iya. Pia ku Jelai madahka kupa seduai uchu Jelemi. Aaa dinya tadi kupa seduai anak Jelemi lalu tama ke bilik. Jeremy nya nyabak laban ne nangi ke rumah sida ke diserang munsuh. Apu parai meh kitai deh indai diserang munsuh sida apai enggau lansam bedau ga datai. Pia ke tudah Jeremy nya sesiku nyabak weh. Udah nya seduai mindai perlu nurun ari tangga bilik nitih ke bala sida ke indu enggau anak mit. Iya ke endang udah ditugungka orang dalam babas di ujung bilik din. Nyadi lebuh seduai menyanak ke bejapai ke utai ke deka bai rari nyin tadi, utai tak enggai nyadi magang dikereja. Nyau ke kalat tudah kupa seduai anak iya jelemi tadi enda nemu nama bagi utai ke ka dijapai ka dibai ka ditaban ke. Japai siti ukai ga lengka ga nya. Ambi ga siti salah ga ambi tinggal ga dia. Eh nadai ku nemu utai ke deka dijampai nun. Aram tuan nurun nibah mai utai ngidup ke nyawa aja pia ke tudah kupa madah ke anak aja lemi. Iya meh seduai menyanak deka nurun ari tanju bilik ke baruh kian. Peda kenu tangga tanju sida iya udah labuh di tanah din. Baka ke udah diengkas ke orang. Apu, nama tengah tanju kitai labuh anak ke baruh kin? Ku iya ga, nya mih ai. Nama nya basa nya deh? Ku Jelemi nyaut indai iya. Ni jalai tuan nurun indai? Ku Jeremy. Nya meh seduai menyanak iya sama kekalat deka nurun ari tangga tanju ke muak ke bilik nya tadi. Ka seduai iya terjun tinggi ke tanju nya. Aaa nyadi diatu lengka ke sida ansi serumah ke begau laban ne jaku unsat nama nya unchat nya tadi madah ke munsuh bisi datai ba seberai penaik sida iya. Iya meh sida iya baru deka meraka sungai ba penaik nya dia sida te tekenyit ninga terantang tawa begau. Tawa nyu tepul-tepul bebunyi betimbal-timbal enggau pangan diri. Bah nama pengawa orang da rumah nyu ngerantang ketawa begau nya pia ku Sali. Salah tu kada ne bisi penusah sida nya. Pia ku sida sebuat. Laban ke kelalu irau ati ne nyangka bisi penusah nyadi ba rumah sida. Dia bala Sali tadi nyebuka guai meraka ke seberai. Utai ke dibai sida ditinggal sida ba seberai penaik nya megang semina tubuh murus aja nurun meraka sungai nya. Sida iya ngerumban diri mansang ke rumah kin. Iya meh sida iya datai ba penai tanah seberai sida sebuat lalu belanda nengah jalai penai nya ke atas kin. Nyadi bala sida tuai rumah lalak iya kari ili rumah ansi nya mimit pan lalu begau mega ninga terantang begau nya tadi. Nyadi maya nya endang iya benung orang nya mulai kediri ari tanah magang. Sida ke agi ke kachau sebelah tanah sebarang ke bisi ninga munyi tawa pa lalu bukai guai ga mulai kediri ke rumah magang. Nyadi iya ke udah ngelama tu dah sida di menua nya endang enda kala ninga terantang tawa begau. Nya alai dipelaba ke sida ke ninga pangkung tawa nya tadi sigi bisi penusah besai nuntung orang ba rumah ansi ba lubok numpu nya. Nya alai semua nembiak lalak lalu bebai ngabas sida ngagai rumah ansi. Sida endang sigi bebai ke senyata laban ari terantang tawa nya tadi sigi bisi penusah. Tang penusah nama nya kena temu. Ti enda angus rumah diserang munsuh. Pia ku angap sida iya ke ninga tawa nya tadi. Oh nama deh begau meh sida sebuat dia weh. Nyuna temu tunga. Bala sida ansi serumah sigi udah ngeram kipa sida iya sebelah tisi jalai. Jalai penai nya tadi enggau sebelah ujung tanju. Lalu bisi ke kedua nya tadi enda mindah ari rumah. Tak kengka sida ke lelaki ke agi bisi dia meh. Tak sama ngering diri magang. Ukai mega nya tentu mayuh sida ke agi tinggal deh. Nya meh sida ke agi tinggal tadi nyuto tuai memagang tudah laban sida ke nembiak enggau sida ke rumpas tadi endang nadai di rumah magang nya udah enggau sida lansam enggau apai ngagai menua Beketan kin. Taja pia tudah ansi sigi nyuruh rauh ngering diri lalu meransang bala iya enda ngasuh sida nyurut kediri enti sema munsuh ka nyerang rumah sida iya. Au nyadi diatu bala menyadi da pulai baru kitai au ngagai sida ensali ke belanda ari jalai penai nya mansang ke rumah. Iya meh sida datai ba simpang jalai ngagai rumah lalak ke ili dia sida te betempuh enggau bala sida lalak ke datai ari ili. Bala sida ensali ke belanda ari jalai penai tadi ngenulu ka nya tadi nan ensali empu. Udah nya kandau lansi mayuh orang bukai sama bela nitih ari belakang magang. Nya alai lebuh ke besatup enggau sida lalak nya tadi dia sudah sama tekenyit. Terubah sama ngumbai pangan diri munsuh. Semadi kandau nyu nyapa. Ngangauka tuai rumah Lalak. Apu kita nya pai. Nama pengawa kita ti nyau begau bansa tu deh. Pia ku Kandau nanya Lalak. Nyadi Lalak tu baru sekali betunggal enggau apai Kandau ke benama Aji. Enda kami metu dua nama kita nya pia. Nau kami sebala metu baru datai ari menua Beketan din. Tebaru datai mamai tu, nya meh kami nyemberaka ke seberai tu tadi dia kami tekenyit ninga sida ke dirumah nyun nerentang ketawa begau. Pia ku kandau nyaut apai lala. Apu bala kita ke hari deh pen sama baka nya ga deh. Kami tu sama begau ninga tawai nya ku lala nyaut. Bah, aram meh kitai sama meda ngabas utai ke arih megau ke orang da rumah dia pia ku Lalak. Kada enda angus rumah nya kini, ku iya sambil belanda. Belanda udok iya tadi nitih ke bala mansang ke mua. Enda patut enti angus entu bisi asap da peda. Pia ku sida bukai. Nyadi ensali seduai anak iya uhh lensam nya tadi sama enda munyi. Nyelai sida perlu bejalai. Nyampau diri ga ari penai sida ansi nya mansang ke rumah. Tang nyamai mimit laban tanah landai. Sida ke bejalai nya tadi pia kaki sida nyingkang pia ga sida iya ngendap enda tentu tak bediri lebih agi kandau enggau ensali ke ngenulu ke bala ne tadi. Nyau ditambah ke bala lalai ke nguang ari ili Nyu mayuh meh bala sida nyedia tadi bejalai nengah jalai penai nya mansang ngagai rumah. Pending pending ke sida iya nadai ga nyawa orang memunyi di rumah din. Tak sunyi utai tunga ke rumah. Taja pia rumah nya tadi lalu bedau ulih peda ari endur sida ke bejalai betemu nya tadi. Nyadi maya nya tawa ke diterantang ke sida di rumah enda kena ngetu ngetu. Nyelai sida iya lalu bejalai ke anu belubah lubah. Baka orang ke nyubok da laban bisi ke sida nya tadi nangi ke sida ke di rumah enda udah nganti ngipa munsuh ke datai. Nya kebuah sida enda memunyi. Nya meh sida kira ka semeda ari pungga rumah dia deh bala sida unchat ansi jelai apai ensali enggau bala bukai ke endang tau dikarap ku jaku meh nya. Lalu engkechit ari endur sida ke belalai ba dalam babas tisi jalai sereta lalu enda chechamang lalu deka ngamuk ngansak ke bala sida ensali lebuh sida ke bejalai jejunuk nengah jalai penai. Ya. Nya munyi ujung tusun 48 neh. Kenina sida tu lagi ketegal unchat siko. Nyebut utai nya tadi orang dua buah rumah nya sama bela begau ninga terentang tawak. Ok ngetu dulu ditu dulu aku au aku tu pengelelak mai bai sida iya begau tang bai iya bisi utai ngasuh nama nya tubuh tu lempung bejalai lebuh bisi ubat da beri aki leligong ngelambung bukit. Aya Bujang Tuai Apai Kijang Langit iya. Ngetu kitai ngetu tu dilu dulu au enda lama. Upok dulu aku. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga. Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya orang tebilang tanpa rita, pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka, uchu damu ya sigi nemu. Mana nyawa pandai bercerita, sama ninga kita ai, ninga ke pengingat tuai. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka, berjuluk Tegung Remaung Sana, bujang lelang tanpa rita. Tegung Remaung Panggau, bujang lelang mali diau. Oh, sapa ke ngangau, sapa ke nesau, sapa ke madah, sapa ke nelak, sapa ke ngumbai, sapa ke ngelamai deh. Oh, tu bisi. Kangau enda udah, enda mensia amat lala enggau iya Tungas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal matang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibup didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 endang sapa nyengena ini endang lalu tulu sengalang burung rebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat kuai cerita asal kita.